Sij hawm dhau mus ceev tshaj plaws li os. Thaum ub kuv tseem kawm ntawv nyob rau lub tsev kawm Mos Xos Nab Thuab ntawm no, ua rau kuv hnov tau hais tias thaum yus tseem kawm ntawv mas nyuaj tiag tiag li, nyiaj los nyuaj, dab tsi los nyuaj thiab yus ua dab tsi los yeej tsis tau raws siab xav thiab siab ntshaw. Tab sis lub sij hawm dhau pais tau ib ob lub xyoos, tiam sis tam sim no yus hnov tau hais tias txhua yam nws hloov tag nrho. Hnub no rov qab tuaj txog hnov tau hais tias ua cas thaum ub yus hub xwm tau hais tias lub tsev kawm ntawv no yog lub uas zoo nkauj tshaj plaws, tab sis ua cas hnub no yus pom kuj peem tha mab das zoo yam li cov thuaj pais, cov tsev thuaj pais tom tej lawm xwb. Txhua txhua yam nyob rau peb lub neej thaum uas koj nyob rau xab thas nab kas ntawd ces koj yuav hub xwm tau hais tias yam ntawd nws zoo tshaj rau koj, tab sis yog thaum dhau lawm ces nws kuj peem lwaj tha mab das lawm xwb thiab. Yog li ntawd hnub no txawm nyob rau hauv koj lub neej yuav ntsib kev kaj siab, kev nyuaj siab, kev tu siab los ntau npaum li cas los zoo yam hnub no yus hnov tau tias es cas kuv lub neej nyuaj luaj li, tsis muaj hnub yuav mus txog kuv txoj kev npau suav li os, los txhob maj tag kev cia siab. Vim mej Bella yog ib leeg uas kawm twb tsis tiav thiab kuj kawm tsis siab ib yam li lwm tus, tab sis hnub no xam maj los pab xuam khuam xam lej nyob rau hauv loj online thiab ua tau txhua yam li yus xav tau. Txawm hais tias hnub no koj yuav raug uv pas xam tau tsav ntau yam los hauv koj lub neej uas yog yam uas koj tsis xav tau los koj cia li ntsib, tab sis xav qhia rau sawv daws paub os, txhua txhua yam ib pliag xwb nws yuav dhau mus, txhua txhua lub xyoo nws yuav tsis nres qhov qub, ib xyoo dhau mus txhua yam yuav hloov zuj zus. Yog li ntawd xav qhia rau sawv daws paub hais tias txawm hnub no koj lub neej yuav nyuaj npaum li cas thiab muaj qee tsav qee yam ua rau koj a thib npais tsis tawm rau lwm tus, los kom yus paub hais tias yog hnub no yus tseem muaj txoj sia nyob maj mam peem yus lub neej, ib hnub twg yeej yuav mus txog koj txoj kev npau suav. Xav kom sawv daws los hlub yus tus kheej thaum uas koj tseem muaj txoj sia nyob es koj thiaj tsis tu siab rau leej twg. Yam uas yus tsis tau los tsis txhob khuv xim, tab sis yam yus tau ua kom zoo tshaj thiab saib kom muaj nqis.